Быны ошо сыуалыштарға нисек барып эләктең? Ну, мин интернеттан там берәү голосовой ебәргән, кем ебәргәнен дә белмәйем даже. Шул алдап саҡырғандар, шуның арҡаһында барып эләктем. Алданып барып эләктем. Нимә тип алданылар? Шул кемдәрҙең ерҙәре бар, шуларға барырға, кемдәрҙең ерҙәре шул нигә разработкаға бирмәҫкә тип шулай информация бар, инде шуңа бардым. Кемдәрҙең арендала ерҙәре бар. Үкенес бармы ошо? Бар, бар, конечно. Ниндәй үкенестәр алар? Ну, хәҙер йылдар буйына мин бында ултырам. Үкенес күп. Өйҙә эшләнмәгән эштәр күп инде. Малайға өй эшләп ята инде, ул эшләмәй ултыра. Үкенестәр күп. Әгәр дә был хәлде бына үҙгәртергә мөмкинселек булһа, үҙгәртер инегеҙме? Ошо минутта үҙгәртер инем. Йәштәргә ниндәй кәңәш бирәһегеҙ? Йәштәргә бирмәҫкә ундай нәмәләргә. Интернетҡа ышанмаҫҡа, алданмаҫҡа.